Ce n'est rien, vient me dire ma cousine en pliant une bande de lige tachée de rouge. Je sanglote, j'étouffe. Ma mère reparaît et me pousse dans le cabinet où je couche, où j'ai peur tous les soirs. Je puis avoir 5 ans et me crois un parricide. Ce n'est pas ma faute pourtant. Est-ce que j'ai forcé mon père à faire ce chariot? Est-ce que je n'aurais pas mieux aimé Ciné, moi, et qu'il ne point mal? Oui, et je m'égratigne les mains pour avoir mal aussi. Ce que maman aime tant mon père, voilà pourquoi elle s'est emportée. On me fait apprendre à lire dans un livre où il y a écrit en grosses lettres qu'il faut obéir à ses pères et mères. Ma mère a bien fait de me battre. La maison que nous habitons est dans une rue sale, pénible à gravir, du haut de laquelle on embrasse tout le pays, mais où les voitures ne passent pas. Il n'y a que les charrettes de bois qui arrivent, traînées par des bœufs qu'on pique avec un aiguillon. Ils vont le front bas, le cou tendu, le pied glissant, leur langue pend et leur peau fume. Je m'arrête toujours à les voir. Quand ils portent des fagots et de la farine chez le boulanger, qui est à mes côtés, je regarde en même temps les mitrons tout blancs et le grand four tout rouge. On enfourne avec de grandes pelles et ça sent la croûte et la braise. La prison est au bout de la rue et les gendarmes conduisent souvent des prisonniers qui ont les menottes et qui marchent sans regarder ni à droite ni à gauche, l'œil fixe, l'air malade. Des femmes leur donnent des sous qu'ils serrent dans leurs mains en inclinant la tête pour remercier. Ils n'ont pas du tout l'air méchants. Un jour, on en a emmené un sur une civière avec un drap blanc qui le couvrait tout entier. Il s'était mis le poignet sous une scie après avoir volé. Elle avait coulé tant de sang qu'on croyait qu'il allait mourir. Le geôlier, en sa qualité de voisin, est un ami de la maison. Il vient de temps en temps manger la soupe chez les gens d'en bas. Et nous sommes camarades, son fils et moi. Il m'emmène quelquefois à la prison parce que c'est plus gai. C'est plein d'arbres, on joue, on rit. Et il y en a un tout vieux qui vient de Bagne et qui fait des cathédrales avec des bouchons et des coquilles de noix. À la maison, l'on ne rit jamais. Ma mère bougonne toujours. Oh, comme je m'amuse davantage avec ce vieux-là et le grand qu'on appelle le braconnier, qui a tué le gendarme à la foire du Vivarais. Puis, ils reçoivent des bouquets qui l'embrassent et cachent sur leur poitrine. J'ai vu, en passant au parloir, que c'étaient des femmes qui les leur donnaient. D'autres ont des oranges et des gâteaux que leur mère leur porte, comme s'ils étaient encore tout petits. Moi, je suis tout petit et je n'ai jamais ni gâteau ni orange. Je ne me rappelle pas avoir vu une fleur à la maison. Maman dit que ça gêne et qu'au bout de 2 jours, ça sent mauvais. Je m'étais piqué à une rose l'autre soir. Elle m'a crié « Ça t'apprendra ». J'ai toujours envie de rire quand on dit la prière. J'ai beau me retenir. Je prie Dieu avant de me mettre à genoux. Je lui jure bien que ce n'est pas de lui que je ris. Mais dès que je suis à genoux, c'est plus fort que moi. Mon oncle a des verrues qui le démangent et il les gratte. Puis il les mord. J'éclate. Ma mère ne s'en aperçoit pas toujours, heureusement. Mais Dieu, qui voit tout, qu'est-ce qu'il peut penser? Je n'ai pas ri pourtant l'autre jour. On avait dîné à la maison avec ma tante de Verbourzac et mes oncles de Faréfoul. On était en train de manger la tourte quand tout à coup il a fait noir. On avait au chaud tout le temps. On étouffait et l'on avait ôté ses habits. Voilà que le tonnerre a grandi. La pluie est tombée à tort
De grosses gouttes faisaient floc dans la poussière. Il y avait une fraîcheur de cave et aussi une odeur de poudre. Dans la rue, le ruisseau bouillait comme une lessive. Puis les vitres se sont mises à grincer. Elles tombaient de la grêle. Mes tantes et mes oncles se sont regardés, et l'un d'eux s'est levé. Il a ôté son chapeau et s'est mis à dire une prière. Tous se tenaient debout et découverts, avec leurs fronts jeunes ou vieux pleins de tristesse. Ils priaient Dieu de n'être pas trop cruel pour leurs champs et de ne pas tuer avec son plan blanc leur moisson en fleurs. Un grêlon a passé par une fenêtre au moment où l'on disait Amen et a sauté dans un verre. Nous venons de la campagne. Mon père est fils d'un paysan qui a eu de l'orgueil et a voulu que son fils étudiât pour être prêtre. On a mis ce fils chez un oncle curé pour apprendre le latin, puis on l'a envoyé au séminaire. Mon père, celui qui devait être mon père, n'est pas resté, a voulu être bachelier, arrivé aux honneurs et s'y installer dans une petite chambre au fond d'une rue noire, d'où il sort le jour pour donner quelques leçons à 10 sous l'heure et où il entre le soir pour faire la cour à une paysanne qui sera ma mère et qui accomplit pour le moment ses devoirs de nièce dévouée près d'une tante malade. On se brouille pour cela avec l'oncle curé, on dit adieu à l'église, on s'aime, on s'accorde, on s'épouse. On est aussi au plus mal avec les pères et mères, à qui on fait les sommatations pour arriver à ce mariage de la débine et de la misère. Je suis le premier enfant de cette union bénie. Je viens au monde dans un lit de vieux bois qui a des punaises de village et des puces de séminaire. La maison appartient à une dame de 50 ans qui n'a que 2 dents, l'une marron et l'autre bleue, et qui rit toujours. Elle est bonne et tout le monde l'aime. Son mari s'est noyé en faisant le vin dans une cuve, ce qui me fait beaucoup rêver et me donne grand peur des cuves, mais grand amour du vin. Il faut que ce soit bien bon pour que Monsieur Garnier, c'est son nom, en ait pris jusqu'à mourir. Madame Garnier boit tous les dimanches de ce vin qui sent l'amour qu'elle a aimé. Les souliers du mort sont aussi sur une planche comme 2 chopines vides. On se grise pas mal dans la maison où je demeure. Un abbé qui reste sur notre carré ne sort jamais de table sans avoir les yeux hors la tête, les joues luisantes, l'oreille en feu. Sa bouche laisse passer un souffle qui sent le feu, et son nez a l'air d'une tomate écorchée. Son bréviaire embaume la matelote. Et là, une bonne mademoiselle Henriette qu'il regarde de côté. Quand elle a bu, on parle quelquefois d'elle et de lui dans les coins. En seconde, Monsieur Grélin est le lieutenant des pompiers, et le jour de la fête Dieu, il commande sur la place. Monsieur Grélin est architecte, mais on dit qu'il n'y entend rien, que c'est lui qui est cause que le Breuil est toujours plein d'eau, qu'il a coûté 50 000 francs à la ville, et que, sans sa femme, on dit je ne sais quoi de sa femme. Elle est gentille, avec de grands yeux noirs, de petites dents blanches, un peu de moustache sur la lèvre. Elle fait toujours bouffer son jupon et sonner ses talons quand elle marche. Elle a l'accent du Midi et nous nous amusons à l'imiter quelquefois. On dit qu'elle a des amants. Je ne sais pas ce que c'est, mais je sais bien qu'elle est bonne pour moi. Qu'elle me donne, en passant des tapes sur les yeux, et que j'aime à ce qu'elle m'embrasse, parce qu'elles sont bonnes. Les gens de la maison ont l'air de l'éviter un peu, mais sans le lui montrer. Vous dites donc qu'elle est bien avec l'adjoint? Oui, oui, en mieux. Ah, et ce pauvre Grillin?
J'entends cela de temps en temps, et ma mère ajoute des mots que je ne comprends pas. Nous autres, les honnêtes femmes, ne mourrons de faim. Celles-là, on leur fourre des places pour leurs maris, des robes pour leurs fêtes. Est-ce que Madame Grillin n'est pas honnête? Que fait-elle? Qu'y a-t-il, pauvre Grillin? Mais Grillin a l'air content comme tout. Ils sont toujours à donner des caresses et des joujoux à leurs enfants. On ne me donne que des gifles. On me parle que de l'enfer. On me dit toujours que je crie trop. Je serais bien plus heureux si j'étais le fils de Grillin. Mais voilà, l'adjoint viendrait chez nous quand ma mère serait seule. Ça me serait bien égal à moi. Madame Toulier reste au 3e. Voilà une femme honnête. Madame Toulier vient à la maison avec son ouvrage. Et ma mère et elle causent des gens d'en bas, des gens de dessus, et aussi des gens de Raphaël et d'Espaillet. Madame Toulier prise a des poils plein les oreilles, des pieds avec des oignons. Elle est plus honnête que Madame Grillin. Elle est plus bête et plus laide aussi. Quel souvenir ai-je encore de ma vie de petit enfant? Je me rappelle que devant la fenêtre, les oiseaux viennent l'hiver picorer dans la neige, que l'été. Je salis mes culottes dans une cour qui sent mauvais, qu'au fond de la cave, un des locataires engraisse des dindes. On me laisse pétrir des boulettes de sang mouillé, avec lesquelles on les bourre et elles étouffent. Ma grande joie est de les voir suffoquer, devenir bleus. Il paraît que j'aime le bleu. Ma mère apparaît souvent pour me prendre par les oreilles et me caloter. C'est pour mon bien. Aussi, plus elle m'arrache de cheveux, plus elle me donne de taloches. Et plus je suis persuadée qu'elle est une bonne mère et que je suis un enfant ingrat. Oui, ingrat. Car il m'est arrivé quelquefois, le soir en grattant mes bosses, de ne pas me mettre à la bénir. Et si à la fin de mes prières, tout à fait que je demande à Dieu de lui garder la santé pour veiller sur moi et me continuer ses bons soins. Je suis grand, je vais à l'école. Oh, la belle petite école. Oh, la belle rue est si vivante, les jours de foire. Les cheveux qui hennissent et les cochons qui se traînent en grognant, une corde à la patte, les poulets qui s'égousillent dans les cages, les paysannes en tablier vert, avec des jupons écarlates, les fromages bleus, les tampes fraîches, les paniers de fruits, les radis roses, les choux verts. Il y avait une auberge tout près de l'école, et l'on y déchargeait souvent du foin. Le foin où l'on s'enfouissait jusqu'aux yeux, d'où l'on sortit hérissé et suant, avec des brins qui vous étaient restés dans le cou, le dos, les jambes, et vous piquaient comme des épingles. On perdait ses livres dans la meule, son petit panier, son ceinturon, une galoche, toutes les joies d'une fête, toutes les émotions d'un danger. Quelle minute! Quand il passe une voiture de foin, j'ôte mon chapeau et je la suis.